Zaj no los kuj yog ib zaj kev tshwm sim los yog sab sij huam qub qub kuj yog txaus ntshai kawg nkaus thiab na. Mas zaj no yuav los mus tham txog poj ntxoog los coj txiv, los yog hais tias tus txiv nws twb yeej tuag muaj ntxa lawm, ho rov qab los yuav tus poj niam tau thiab no na. Mas yog li ntawd zaj no yog ib tug txiv ntxawm nws tau muab piav rau kuv, tab sis kuv nco hais tias zaj no mas nyob rau kuv channel qub, kuv yeej tau tham ib zaj thooj li zaj no lawm. Es puas yuav yog zaj no los tsis yog, tab sis li cas los kuj xij. Lawv muab tuaj lawm ces kuv yuav muab piav me ntsis me ntsis raws li qhov lawv piav tuaj, es qhov piav tau los yuav piav, qhov piav tsis tau los kuv yuav tsis piav peb mloog, es sawv daws ho txhob xav li cas thiab na. Zaj no mas tus txiv ntxawm hais tias nyob rau puag thaum ub ntawd kuj tsis nco qab hais tias yuav yog xyoo twg, tab sis hais li ntawd mas ntshe yuav yog txheej pog txheej yawg lawv phaum lawm. Txawm muaj ob tug niam txiv, ob tug niam txiv ntawd mas yeej tseem hluas hluas, nyuam qhuav sib yuav los tau ob lub xyoos. Tus txiv mas lub npe hu ua Yaj Txoov no. Ces yog li ntawd ob tug niam txiv ntawd mas sib hlub tshaj plaws li. Mus liaj mus teb tus txiv yeej yog ev kawm ev me nyuam, ua liaj ua teb yeej hlub tus poj niam, tus poj niam los yeej hlub tus txiv kawg nkaus li thiab. Ces yog li ntawd nkawd muaj ib tug muam txawm mus yuav txiv nyob rau lub zos hauv thiab, ua vaj ua tsev nyob yeej tsis deb los yog yeej tsis deb deb yawm txiv los yog niam tais los yog tus dab laug Yaj Txoov no. Tab sis tus muam ntawd mas twb yeej mus ua neej tau ntev txog li ntawm xya yim cuaj lub xyoos lawm, ho Yaj Txoov nkawd mas nyuam qhuav sib qaws los ua neej tau yog ob lub xyoos xwb no na. Ces nkawd nyuam qhuav muaj ib tug nyuag tub nyuam qhuav khiav kev lam, txawj hais lus ua tab ua tauv ntshe yuav yog ib xyoos ntau tej ntawd. Lub niag caij ntawd mas yog lub niag caij pob kws tab tom yuav pib daj plhaub zom zaws, ces peb Hmoob nyob rau toj siab thaud mas yeej yog cog pob kws ntau ntau txhawm rau qhov pub qaib pub npua, haus pub qaib pub npua li ntawd. Ces lawv ua pob kws ib xyoos no mas yeej tau ib txhab loj loj, ntim tsis tas mas tseem pov rau tom tag tej niag pawg ntws lug lwj dhi rau tod no. Ces tus leej txiv uas yog Yaj Txoov ntawd txawm hais rau tus poj niam hais tias, Koj niam, xyoo no peb cov pob kws los zoo thiab ntau thiab ces twb txog caij plhaub pob kws pib daj lawm. Ces xyoo no ntshe lub txhab los ntshe yuav tsis zoo lawm ces yuav tau ua ib lub txhab tshiab. Yog li ntawd tso koj nrog kuv thiab coj tus me nyuam tso peb mus rau nram teb, nim no peb mus ua ib qho chaw rau cov pob kws, ua txhab rau cov pob kws. Hnub ntawd ces lawv cov niam txiv tub ces lawv txawm tuaj mus rau puag nram tej pob kws. Ces tus leej txiv uas yog Yaj Txoov ntawd nws tau mus txiav cov ncej loj loj los txog ces coj los teem tag khawb tag txhos tag rau ces txiav xyoob los tsuav rau. Ces yog li ntawd thaum lub sij hawm nws tsuav xyoob ntawd ces nws thiaj hais rau poj niam hais tias, Koj niam, kuv twb los nyob tsuav xyoob no lawm ces tso tus me nyuam nyob rau qhov no tso koj nqa rab nyuag txuas tso koj mus yos, yog hais tias muaj hmab nce pob kws li cas koj muab txoj hmab txiav rau kom cov pob kws nim no nws tsis txhob tuag los yog hais tias txog hnub ntais ho zoo ntais. Tus leej txiv uas yog Yaj Txoov ntawd thiaj li zaum tsuav nruab rau ntawm qhov chaw ces muab tus me nyuam tso nyob ua si rau ntawd ces tus leej niam thiaj nqa txuas. Ces tus leej niam thiaj li tau mus txiav cov hmab raws cov pob kws ntawd rau ub rau no ncig teb lawm. Hnub ntawd lawv tsuas tsuav nruab ib hnub yuav tsaus ntuj ces los tsev ces txawm hu poj niam los txog ces, Ob, tsaus ntuj ces koj niam lauj, npaj tso yuav mus tsev tso tag kis peb mam rov qab tuaj pib dua. Ces nyob rau daim teb ntawd mas lawv lub tsev mas lawv ua deb deb puag pem roob na, ces kev mus nqa dej ces deb deb puag nram kwj ha ces ob, tshuav ib nyuag tog raj dej me me ces txawm hais no rau poj niam tias, Koj niam, tseem tshuav ib nyuag nta qab ntav no ces txhob muab hliv pov tseg tso, nkees nkees mus nqa ces muab zais tso rau ntawm ko tso, tag kis tuaj tso peb cia li tuaj haus qhov ko xwb. Txawm tias ua li ntawd los mas ces txawm muab lub niag raj dej ntawd ntsaws rau ntawm ib lub niag hauv paus tsawb no na. Ces hmo ntawd ces lawv cov txiv tub niam txiv tub lawv txawm los mus tsev lawm ces los pw ib hmos kaj ntug tag kis ces lawv rov qab tuaj dua ces tuaj txog ces Tus poj niam rov qab mus yos hmab txiav ncig qab teb ntug teb lawm ces tus leej txiv tsuas tsuav nruab ib nyuag pliag ces nqhis dej ces txawm thau lub niag raj dej ntawd los haus. Ua cas thau lub raj dej ntawd coj los haus ua cas tsw tsw zoo li tsw kab raus ne, saib kuj tsis muaj kab raus tuag hauv thiab. Ces txawm haus tau ob nyuag pas ces txawm muab pov rau tom, tso rau tom qhov qub tod lawm. Ob, haus tag nrho khob dej ntawd poob plab xwb ces ib ce kuj lug ces cia li mob taub hau lauj. Tsw niag ntxhiab ntawd ces tsw phem heev ces cia li mob. Ob, tsis tau ces thiaj li hu tus poj niam los, thiaj los hais tias, Ob, ua cas kuv haus kiag pas nyuag dej ntawd xwb es poob plaws plab, yuav mob taub hau ua luaj li, koj los ua su rau peb noj ib nyuag pliag seb ho sawv puas tau. Ces niag niam thiaj los ua kiag su rau lawv noj tag nrho ces ob, noj su tag nrho ces twb tos tsis tau tsaus ntuj lauj. Yaj Txoos twb hais rau tus niam Yaj Txoos tias, Koj niam lauj, zoo li mob kuv lub taub hau yeej tsis ntaug li ces cia peb rov qab pem pem zos tso saib li cas. Peb yuav nyob yuav ua ntxiv los tsuas zoo qhov kuv zoo xwb, yog kuv tsis zoo ces ntshe neb yuav coj tsis tau kuv mus tsev ces peb mus tsev lauj, cheem thaum tseem mus tau no. Lawv peb me niam txiv tub thiaj li ev kawm ces lawv thiaj li ev me nyuam ces thiaj li los. Los txog ntua pem tsev xwb ces pw dov hau luj lam mob los txaj kiag li lauj. Mob tsis ntev na, tau tsib hnub kiag xwb ces tus Yaj Txoos no tuag kiag na. Tab sis thaum tus Yaj Txoos no yuav tuag ntawd mas muaj ib tug poj ntxoog mas nws los puag Tuam Tshoj los mas nws yuav los mus nrhiav txiv yuav no ces hnub ntawd ces nws txawm los mus nrhiav noj txog rau tim Yaj Txoos lawv daim teb pob kws ces txawm pom Yaj Txoos hais rau Yaj Txoos tus poj niam hais tias, Muab taub niag dej ntawm ko es zais rau ntawm hauv paus tsawb ko es tag kis peb tuaj mam haus. Niag poj ntxoog ntawd twb los tshuab khawv koob rau lub taub dej ntawd lawm no na. Ces hnub tom qab ces lawv mus ces Yaj Txoos thiaj mus haus ces tsw tsw kab raus tag ces Yaj Txoos thiaj li mob li ntawd ces los txog tsev ces tus poj ntxoog ntawd twb caum los lawm. Ces thaum Yaj Txoos yuav tuag ces tus poj ntxoog ntawd twb kwv tau ib yav kav tsawb ntshe yuav ntev li ib nyuag rag txhais ntawd los ces twb los muab Yaj Txoos rub tes ces muab cov niag kav tsawb cuam nrov toog rau hauv. Ces npaj no ces muab Yaj Txoos cab coj mus nkaum rau tim uas nim no lub qab txee ce dej. Ces lawv mas quaj zom zaws, poj niam los quaj npaum, cov kwv cov niam txiv los quaj npaum, tus muam tus yawm yij los quaj npaum mas quaj tiag tiag li. Ob, yawg qw npaum li cas los tsis nrov, yawg hais lus los tsis nrov, yawg yoj teg los tsis muaj leej twg pom yawg li, leej twg tuaj los qhov muag dauv lawv rau tim yawg lub cev tuag xwb. Ces ob, poj ntxoog coj yawg mus tso rau tim qab txee dej tid tau ib hmos ib hnub ces lawv muab yawg thau coj los tso rau ntawm hauv plag. Ces poj ntxoog neeg coob coob dev coob coob ces poj ntxoog ntshai dev thiab lauj, ces poj ntxoog ho muab yawg ev qhov ntawd mus rau saum nthab no na. Ces tso saum nthab mas aub thiaj tsis pom no. Ces lawv muab yawg txog hnub lawv uas nim no tua nyuj ntawd ces nim no lawv muab yawg tus nyuj nram nkuaj tua mas yawg mas quaj tshaj plaws, hais lus rau tus twg los tus tsis hnov li. Lawv cia li muab yawg tus nyuj tua ntiag rau yawg lawm los yog muab tua rau niag kav tsawb ntawd lawm, yawg mas quaj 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 saum nthab li ntag. Poj ntxoog ces yeej tuav rawv yawg tes zov rawv xwb, thaum poj ntxoog tawm plaws lawm ces poj ntxoog ua khawv koob rau ces yawg txhav lawm, tsis paub tom ntej tom qab lawm. Poj ntxoog tos lawv hau nqaij ces poj ntxoog nqa nqaij los rau yawg noj, nqa mov los rau yawg noj saum nthab nplij nplij nploj nploj los poj ntxoog khawv koob ces lawv tsis pom li no na. Ces lawv muab tus yawg Yaj Txoov no lub cev los yog tus kav tsawb ntawd pam tau yog peb hnub nkaus, hnub thib plaub lawv muab coj mus faus. Ces poj ntxoog niaj tag kis niaj hmo sawv los nyiag mov nyiag nqaij rau Yaj Txoov noj saum nthab xwb lauj. Ces yog li ntawd ces lawv muab Yaj Txoov coj mus faus kiag ces ub, lawv lawm ntsiag tag ces aub lawm tag ces yuav tsaus ntuj ntawd ces poj ntxoog thiaj ev kiag Yaj Txoov nqis ces nkawd thiaj lawm. Ces nkawd mus lauj, tsis paub hais Yaj Txoov hais tias nruab hnub ces tsoo hav zoov hav tsuag mas nthij nthij nthooj nthooj tsoo yus tej taub hau, poj ntxoog ev ib chim, mus ko taw ib chim, rua muag ib chim, qi muag ib chim li. Tsaus ntuj ces ho zoo li taug kev lawm, taug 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 kev kaj ntug ces ho nce pem hav zoov ces tsuj xyoob tsuj ntoo lawm. Nkawd mus ntshe yuav tau li yog peb hnub ke plaub hnub ke, Ces nkawd los mus txog rau ib lub zos. Lub zos ntawd mas lawv txoj kev mus liaj mus teb mas yuav mus hla ib tug dej loj, lub niag nyas ntawd mas yog niag caij ntuj nag, lub 10 hli ntuj, 9 hli ntuj 10 hli ntuj uas pob kws tab tom pib yuav siav ntawd. Ces yog li ntawd ces nkawd los txog rau lub niag caij uas ntuj los nag loj loj es dej nphau npog ntawd ces cov Hmoob ntawd mas lub sij hawm dej me no ces lawv kwm dej xwb, txij qhov hauv caug los yog qab hauv caug ces lawv kwm dej dav tsawv thiab. Tiam sis yog lub caij ntuj nag ntawd no ces lawv yuav caij phuam, lawv yuav khi ib txoj niag hlua kav theej loj rau ib sab tid sab tid ces lawv muab lub phuaj khi rau ntawd ces lawv tuav txoj hlua, caij phuaj rub hlua txog tid ces muab phuaj khi tid, txog tim no ces muab phuaj khi tim no no na. Ces hnub ntawd ces ob tug uas yog Yaj Txoov thiab tus poj ntxoog nkawd los txog ntawd ces nyuam qhuav sawv ntxov tsees, neeg nyuam qhuav tuaj teb tuaj mus liaj mus teb zom zaws xwb ces, o, nkawd tuaj txog rau ntawd ces niag poj ntxoog txawm hais rau Yaj Txoov hais tias, Koj nyob twj ywm qhov no na, koj nyob ntawm lub pob zeb no tso, kuv nrog cov Hmoob ntawd nws caij lub phuaj ntawd mus kom txog rau sab tid. Lawv twb tuaj yog plaub leeg tsib leeg ces phuaj twb hnyav lawm no na. Ces yog tseem coj koj thiab ces lawv yuav pom wb thiab dej los yuav, lub phuaj los yuav tog ces koj zaum twj ywm ntawm lub pob zeb no tso, kuv ua khawv koob xauv koj tso. Kuv nrog cov kwv tij ntawd lawv mus txog sab tid tso kuv mam rov qab nquam lub phuaj tid rov qab los tos koj wb mam mus. Dhau qhov no ces wb yuav mus rau puag nim no Tuam Tshoj. Txawm muab Yaj Txoov xauv ka ces los yog hais tias ua khawv koob mooj Yaj Txoov rau saum qaum kev lub pob zeb ntawd ces txawm muab ob tsob suab loj tso rau hauv. Niag poj ntxoog nqis plos ntxhia mus txog hauv ces lawv tab tom nce nkoj nce phuaj zom zaws ces niag poj ntxoog tib plhaw rau hauv lub niag phuaj ces lawv neeg mas neeg siab ces neeg cev tes rub tau txoj mab kav theej lawv khi tav dej ntawd ces lawv maj mam hlws taug ntawd ces lub phuaj txog tid no na. Os, thaum mus txog ntua rau tid ces lawv muab lub phuaj khi kiag rau tid ces lawv pais teb lawm ces ub, niag poj ntxoog daws kiag lub phuaj ces los mus txog ntua rau tom plawv no ces ub, txoj kav theej ntawd siab siab lauj ces nws tuav tsis laib ces nws tuav tsis tau ces dej los, lub phuaj sib sib ces nws me me ces lub phuaj sib sib ces dej ceev thiab lauj ces nws cia li tuav tsis tau txoj niag hlua saud lauj, siab lawm lauj ces nws cia li poob rau hauv lub phuaj ces phuaj cia li nrog dej ntws rau dej nqis hav rau nrad lawm. Ces nram hav nrad mus pab mas 50 mev ces ua kiag lub ntxhee dej loj qhov zeb qhov sau mas, nim no sau nrov suv ho yim dej mas ntaus loj li loj rau hauv lawm ces mus tshwm puag qab tsuas. Ces niag poj ntxoog ntawd cia li nrog nkoj lawm phuaj lawm ces mus rau qhov twg los tsis tau, rau qhov twg los tsis tau ces mus txog ntua yuav luag txog nrad ces niag poj ntxoog ntshai ces poj ntxoog tib plhaw tawm ces lub niag phuaj mus khuam nkaus ces niag poj ntxoog cia li nkag nplho rau lub niag qhov dej ntawd lauj. Ces tsis pom tshwm rau pem rau nrad li ces, o, Yaj Txoov nyob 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 ib hnub tsis pom neeg los tsis pom poj ntxoog los li lauj, tshaib tshaib plab ces hu los tsis nrov, hu los tsis muaj neeg pom, poj ntxoog ua khawv koob mooj lawm no na ces ib hnub tsis muaj neeg pom li lauj ces yawg tsis paub mus qhov twg ces nyob qhov qub tas li xwb lauj. Ces nyob nyob tau ob hnub tom qab ces tshaib tshaib plab poj ntxoog cov khawv koob los yog poj ntxoog tej txuj ci poj ntxoog ua rau ces poj ntxoog tuag ces ntshe nws txawj yaj txawj hoim mus lawm no na ces maj mam hoim ces yawg mam li pom deb zus deb zus ces yawg mam hnov neeg tuaj ces muaj ib tag kis ntawd ces thiaj muaj ob tug txiv tub tuaj mus khawb qos pem teb no ces tuaj txog ces, o, ua cas hnub uas nim no poj ntxoog caij lub nkoj ntawd pais rau nrad no mas ib chim cov kwv tij Hmoob los mas lawv twb los muab lub phuaj cab rov qab los khi pem no ces lawv mam caij rov qab los sab tim no lawm. Tab sis thaum ntawd ces poj ntxoog cov khawv koob twb tsis tau yaj ces yawg twb tsis tau paub dab tsi li no na, yawg pom tab sis hais tsis tau dab tsi rau leej twg li no na. Ces hnub thib peb ntawd ces ob tug txiv tub thiaj tuaj mus khawb qos no ces tuaj txog ces tuaj caij phuaj. Ces nkawd coj ib tug niag aub txheeb thiab no na, ces tuaj txog ces nkawd mus nce tau phuaj los niag aub pheej tsis mus nce phuaj li ces niag aub pheej tom vuj vawj pem qaum kev lub niag pob zeb tsob suab tuaj ces aub pheej tom pheej tom pheej tom ces nkawd npaj Aub no tsis los li yog ua cas, nws pheej mus tom pem tag npaum mus saib seb no ces nkawd thiaj nce rov qab los txog rau saud ces o, ua cas pom nws yawg Yaj Txoov ntawd pw tib tug niag liab qab ploog xwb yeej tsis hnav ris tsho li, tib tug niag ceb khub khawv ho yuag yuag tshaib tshaib plab ces pw tib tug niag nrom ncees rau ntawm qaum pob zeb. O, nkawd los txog ces nkawd thiaj tias, O, tus hluas ua cas koj ho tuaj pw rau qhov no? Ces Yaj Txoov xav xav ces thiaj hais lus ua taub tauv rau nkawd tias, O, twb yog poj ntxoog coj kuv los, yuav coj kuv los mus ua txiv rau pug Tuam Tshoj no tab sis mas los txog no ces, hnub los txog no ces sawv ntxov ces poj ntxoog hais tias kom kuv nyob no, poj ntxoog nrog nej cov Hmoob caij lub phuaj mus kom txog sab tid poj ntxoog mam los tos no ces poj ntxoog caij mus txog tid ces poj ntxoog los txog tom kwj deg tod ces dej ceev ces tuav tsis laib txoj hlua siab siab ces poj ntxoog cia li nrog lub phuaj mus lawm ces mus txog nrad ces poj ntxoog cia li dhia rau hauv ces dej muab poj ntxoog nqus lawm, ces tshuav lub niag phuaj khuam nrad. Ces poj ntxoog tuag lawm ces kuv thiaj nyob qhov no xwb a. Thiaj nug tias, Ua li koj tuaj qhov twg tuaj? Co hau tsis paub li. Koj hu li cas? Co hau los tsis paub li. O, ces ob niag txiv tub ntawd cia li tsis mus teb lauj. Ob niag txiv tub ntawd cia li muab niag Yaj Txoov ntawd muab tsho hle pav yawg puab tais ces cia li coj los txog tsev. Muab coj los txog tsev ces tej laus thaum ub mas yog raug dab poj ntxoog los yog poj ntxoog muab coj li ntawd no mas lawv tsuas yog tsau quav nyuj quav twm xwb no na. Ces lawv thiaj los khawb tau niag qhov loj tsawv ces thiaj muab Yaj Txoov tso rau hauv ces kaus quav nyuj quav twm coj mus pov rau hauv hlib dej rau tsau tau ob hnub. Ces yawg thiaj li meej ces thiaj los pw sab sab tas zog ces noj tsis tau mov li ces, tsis tau noj mov ces sab sab tas zog ces thiaj los pw ces muab mov rau noj. Muab mov rau noj ntshe yuav yog li ib hnub ob hnub tom qab ces yawg mam nco meej ces yawg thiaj tias, Ob, txiv ntxawm lauj, nim no neb cawm cawm neb pab tau kuv lawm ces ntshe li cas los ntshe kuv yuav los ua neb ib tug tub ua neb kwv tij lauj. Kuv mas yeej hais ncaj qha na, poj ntxoog yeej coj ces yeej tuag muag ntxa lawm. Tej kwv tej tij poj niam me nyuam yeej paub tias kuv tuag lawm tab sis tsis yog kuv tuag, poj ntxoog coj kuv los xwb. Ces neb tuaj cawm tau kuv ces li cas los ntshe kuv yuav ua neb xeem Hmoob los yog yuav ua neb tub ua neb kwv neb tij na. Tab sis kuv muaj poj niam muaj me nyuam lawm ces hais no rau koj, es koj puas paub lub zos hu li no nyob qhov twg tso, qhia kuv ho mus tos nyab tos poj niam me nyuam ho los nrog neb nyob. Hais li ntawd rau tus txiv ntxawm no na, ces tus txiv ntxawm kuj tias, Ob, me tub, yog li ntawd ces nim no koj yeej tuag muaj ntxa lawm ces koj yuav rov qab mus los lub teb lub chaw yuav hais koj, thiab yuav saib tsis taus nej tsev neeg cuab xeem neeg ces ua li no lauj. Wb tuaj pab tau koj lawm ces yog koj hais li ntawd los los ua wb kwv tij los ua kuv tus tub ho ua koj tus kwv ntawd tus tij laug. Es nej lub zos mas yuav mus qhov no mus mas ntshe yuav mus li plaub hnub ke mas thiaj txog na, plaub hnub ke. Mas yog koj hais li ntawd no los cia kom koj xis neej los yog zoo neej hlo tso, mam li nim no ntim mov rau koj tso koj mus coj nyab sawv daws lawv los thiab koj mus hais rau koj tej kwv tej tij. Ces thiaj nyob tau li nim no xya lub hli los yog yim lub hli tom qab no ces yawg paub paub ub paub no lawm lauj, nrog lawv ua teb xa npais ho mus qhov twg yeej hais lus nrov rig tsis zoo li cas li lawm lauj. Ces yawg thiaj hais rau yawg txiv, Ob txiv lauj, tej zaum twb tau yuav tau ib xyoos no ces kuv yuav mus tsam ib pliag poj niam ho muaj hluas nraug ces poj niam ho mus yuav txiv lawm thiab. Es tau xya yim lub hli no ces kuv nco nco kuv tus tub kawg nkaus ces cia koj tso kev tso kuv yuav mus lauj. Tus txiv ntxawm ntawd thiaj, tus txiv ntxawm ntawd mas yog Hmoob Xyooj no na, ces thiaj tias, Ob tub lauj, yog koj hais li ntawd los mus los pwj sim mus. Ces thiaj qhia kev ces tus tub los yog tus Yaj Txoov no thiaj li tau ntim mov ntim txhuv ces nws thiaj tuaj tau plaub hnub ces tuaj mus txog rau lawv lub zos. Tuaj mus txog rau lawv lub zos ces nws thiaj li tsis kam mus rau tom cov kwv tij rau qhov tias nws yeej tuag lawm ces nws mus txog tod ces lub zos ntawd ces nws thiaj mus thov tsev so ntawm tus muam thiab tus yawm yij no na. Ces nws mus thov tsev so ntawm tus muam thiab tus yawm yij ces nws thiaj tias, Ob, niam tais thiab yawm txiv lauj, kuv tuaj kev deb tuaj, kuv yuav tuaj yos poj niam yuav no, neb ho puas kam kuv los so neb lub tsev? Nkawd tias, Lub niag tsev xwb ces so los tau los mas, los tsev. Tus muam muab ntsia npaum li cas los ua cas yog tus dab laug Yaj Txoov ntawd. Tus muam muab ntsia sab rau sab hais lus los yog tus nim no dab laug ntawd tab sis ib nyuag laus zog, ntsej muag txoom zog lawm xwb, thaj theeb kev hais lus ces yog nkaus tus qub ntag. Ob peb tsam ncauj yuav nug los niam tsis zoo nug, yus tus nus tuag muaj ntxa lawm tiag tiag, yuav nug ntshe yuav txaj muag ces kav liam, tus yawm yij los ua yawv ywb yawv ywb, yuav nug kuj tsis zoo nug thiab, kav liam lauj. Hmo ntawd noj hmo ces nws thiaj hais rau tus yawg laus, tus yawm yij tias, Yawm txiv, kuv tuaj no mas kuv yeej muaj poj niam ib zaug dhau los lawm, poj niam tuag lawm na, es kuv xav tuaj mus yos tej poj nrauj poj ntsuam seb ho puas muaj tus zoo, kuv ho xav nyiam no ces kuv yuav yuav coj mus ua poj niam no. Ces niag uas yawm yij ntawd txawm teb tias, Tub lauj, poj nrauj poj ntsuam mas hauv peb lub zos no mas muaj coob, tab sis mas wb tseem tshuav ib tug niag niam dab laug thiab, niam dab laug ntawd mas nquag thiab, nim no muaj ib tug me nyuam, mas wb tus dab laug nyuam qhuav xiam tau xya yim lub hli no xwb, ces nws nim no tseem tsis tau yuav txiv, tab sis mas muaj ib tug hluas nraug mas yeej tuaj zov rawv lawm, yeej tuaj nqis tsev hais nws lawm no, tab sis mas nws tsis kam li rau qhov hais tias nws hais tias nws tus txiv nyuam qhuav tuag sai sai xwb ces nws yuav tos kom txwm xyoo tso nws mam li zoo siab yuav txiv no. Hais li ntawd rau yawg ces yawg tias, Yog li ntawd ces ib pliag koj coj kuv mus xauj seb. Ib nyuag pliag tsaus ntuj ces tus yawm yij ntawd thiaj coj tuaj mus taw tes rau lub tsev tag ces yawm yij thiaj rov qab lawm ces nws thiaj tuaj tham. Ub, tuaj txog ces twb muaj ib tug hluas nraug tuaj nrog nyob hauv tsev lawm lauj, sib tham luj loos luj loos lawm. Ces tus hluas nraug ntawd mas yeej tuaj mus yuav nqis tsev hais nws ob peb niaj ob peb lwm tab sis nws hais tias nws tus txiv nyuam qhuav tuag tau ib xyoos, tau tsis ntev no xwb ces twb tsis tau dhau xyoo txwm xyoo ces nws li cas los nws yuav tsis yuav txiv. Yog nws yuav yuav los yeej yuav yog ib xyoos kiag mas nws thiaj paub yuav txiv ces tsis tham Hmoob thiab yeej tsis tham lo lus xwb ho yeej tsis nrog luag nyob li, hais lus tso pob tw hais lus rau luag xwb no na. Ces ob nws khiav rov qab los pw ces rov qab los hais rau tus yawm yij tias, Yawm txiv lauj, zoo li nws twb muaj ib tug niag Hmoob nrog nws nyob lawm ces ntshe yuav kav liam lauj. Thiaj rov qab los pw hmo ntawd. Ces tag kis kaj ntug pom kev ces tus poj niam, Yaj Txoov tus poj niam ntawd sawv tsees ces lub niag caij ntawd mas yog lub niag caij lawv mus thauj qoob thauj loo nram liaj nram teb os. Ces nws sawv tsees los muab nra nees zoj tsuag tsuag tag rau ces ua cas nws ntsia rau tom rooj vag ua cas pom ib tug Hmoob nyob rau tod mas thoob thoob li nws tus txiv ces nws muab ntsia siab ntsia qis tag ib nyuag pliag ces Yaj Txoov ntsia ntsia nws, nws ntsia ntsia Yaj Txoov tas los tsis sib hais lus li ces nws cia li tau hoo ntsoov ces cia li rov qab nkag rau hauv tsev lawm, dub nciab ntev ib pliag tsis tawm tuaj li lawm no na. Ces Yaj Txoov thiaj li nce ntawd mus rau pem qaum tsev ces thiaj mus ploj rau tom tog tsev mus nkaum tod lawm no na. Ces thaum Yaj Txoov mus nkaum rau tod ib nyuag pliag kiag ntawd xwb ces tus poj niam twb tawm hauv tsev tuaj npaj nees npaj khoom ub no yuav mus rau nram teb. Ces yog li ntawd ces nws poj niam sawv tsees los ces ev kiag tus me nyuam ces muab nim no tus nees zoj kiag nra nees ces pais rau nram teb lawm. Ces hnub ntawd ces tus Yaj Txoov no ncaj qha mus txog rau tim lub tsev ces mus saib ces ub, cov qaib sam mas ntau ntau pawg lug nyob rau saum tej ceg ntoo nyob rau saum qaum cooj mas pawg lug xwb. Yawg mus ncig kiag rau nram qab cooj qaib ces tej ntawd tseem zoo li qub ces yawg rov qab los txog ces yawg thiaj los hais rau tus muam hais tias, Ob, niam tais, neb tus niam dab laug ntawd yeej zoo nkauj kawg tab sis nws muaj hluas nraug lawm ces ntshe kav liam. Es kuv pom nws muaj ob peb tug qaib sam loj loj es nim no koj mus ntes li ob tug peb tug rau kuv los yog rau peb tua noj es kuv mam li muab nyiaj rau koj coj mus them neb tus niam dab laug ntawd. Ces niag poj niam los yog niag muam ntawd txawm ua xyem xyav txawm tias, Ab, xyov niam dab laug twb tsis nyob lawm thiab es puas zoo mus ntes os? Ces tej niag txiv neej mas luag tsis nyoo xav piaj ne, ces luag hais rau niag yawm yij thiaj hais rau niag muam tias, Ab, koj niam, qaib sam coob coob li ces niam dab laug lawv txom txom nyem, dab laug tuag lawm es niam dab laug txom txom nyem, li cas los yeej yuav muag, yog tus tub no nws ho yuav muab nyiaj los mus ntes li ob tug los ib chim mam muab nyiaj mus rau niam dab laug los mas. Hnub ntawd ces tus muam thiaj mus ntes tau ob tug qaib los tua rau lawv noj tag ces, tua noj tag ces tus nim no Yaj Txoov no thiaj quaj ib pluag rau ob tug, nkawd tias quaj dab tsi. Ces thiaj tias, Ob, qhia rau nej na, kuv tuaj no mas yeej yog tuaj saib kuv poj niam thiab me nyuam ntag. Mas kuv mas yog neb tus dab laug Yaj Txoov ntag na, mas kuv tsis tuag. Yog poj ntxoog muab kuv coj lawm xwb es poj ntxoog muab yav niag kav tsawb coj los hloov kuv xwb mas nej tuaj quaj quaj rau yav kav tsawb xwb. Kuv hais li cas los nej tsis hnov li. Hnub nej los muab kuv tus nyuj tua mas kuv npau taws tshaj plaws, tab sis kawg ua tsis tau li cas lawm. Ces thaum nej muab kuv coj mus faus ces poj ntxoog tias aub khiav tas lawm ces poj ntxoog ev kuv wb nqis saum lub nthab los mus. Thawj thawj hnub mas coj kuv mus nkaum tim qab txees ces hnub thib ob ces coj kuv mus rau saum txhab tau peb hmos, rau saum nthab tau peb hmos. Ces yog li ntawd poj ntxoog nej muab kuv coj mus faus tag ces yuav tsaus ntuj ces poj ntxoog ev wb nqis los mus ces tsaus ntuj ces taug kev na, kaj ntug ces wb tsoo hav zoov mas tsuj xyoob tsuj ntoo rua muag ib pliag zoo li ya ib pliag zoo li tsuj taug kev ib pliag ces wb mus tau ntshe yuav yog li peb hnub wb mus poob rau ib tug dej loj tas zog. Ces niag poj ntxoog ntawd hais rau kuv hais tias muaj ib pab neeg tuaj mas lawv yuav tuaj caij lub phuaj ntawd mas lawv coob lawm ces cia kuv nyob rau saum lub pob zeb, es poj ntxoog nrog lawv caij phuaj mus dhau sab tid tso es poj ntxoog mam li los tos kuv no ces dej loj loj ces lawv khi tau niag hmab kav theej rau ces poj ntxoog los txog ntawd ces hmab kav theej nruj nruj thiab siab siab ces poj ntxoog cev tes tsis txog lawm. Nim no poj ntxoog cia li raug dej tshoob mus ces poj ntxoog tuag lawm. Muaj ib tug ob tug txiv tub thiaj tuaj pab tau kuv, es kuv mus ua lawv cov neeg los yog mus ua lawv xeem Hmoob ua lawv tub lawv kwv lawv tij lawm na, hais rau neb kuv mus Hmoob Xyooj lawm. Es yog hais tias kuv tuaj no yog hais tias poj niam neb niam dab laug tsis tau muaj hluas nraug no ces kuv yuav coj mus nrog kuv nyob, tab sis nws muaj hluas nraug lawm ces hais no rau neb na. Tej zaum kuv yuav rov qab tab sis mas cov qaib sam no kuv tua noj kuv yuav tsis muab nyiaj rau neb na, yog thaum ub kuv li kuv sam txog li ntawm 20 30 tus kuv sam loj xwb, es kuv noj ua zaum kawg. Thiab tsis tas li ntawd kuv faus tau peb uas choj nyiag rau hauv qab cooj qaib, neb nrog kuv mus khawb. Ob tug muam thiab yawm yij nkawd thiaj sib qawg quaj sib qawg quaj tag ces lawv thiaj tuaj mus khawb tau peb choj nyiag hauv qab cooj qaib ces thiaj tias wb txom txom nyem tab sis wb muaj peb choj nyiag no ces ua no lauj, ua ib sim yawm yij dab laug ib sim muam nraug nus nkauj muam nraug nus ces muab ib choj rau neb tso kuv rov qab na. Ces ib chim yog poj niam los los yog niam dab laug los ces neb txhob qhia na, es kuv muab ib choj tso rau ntawm neb no neb muab rau nws. Es neb txhob rawm qhia, tos kuv mus li ob hnub ke tso neb mam qhia hais tias yog kuv tsis tuag kuv tuaj ntes ob tug qaib tua noj lawm thiab kuv khawb tau peb choj nyiag, ib choj rau neb, ib choj rau nws, ib choj rau kuv, kuv yuav rov qab, nws muaj hluas nraug lawm ces kuv yuav rov qab mus ua lawv xeem Hmoob. Es kuv nyob los ntshe lub teb lub chaw yuav hais nej, rau qhov kuv yeej tuag muaj ntxa lawm, ces kuv yuav tsis nyob kuv yuav mus. Ob, yawg lawm lauj, ib chim tsaus ntuj ces tag kis neeg kis ces ob hnub ces nim no tus nyab mam li, tus muam mam khiav khiav tuaj hais rau tus nyab hais tias, Ob nyab, choj nyiaj no yog Yaj Txoov muab rau koj. Muab cev rau nyab ces nyab txawm txais tau, Ab, Yaj Txoov wb twb tsis muaj nyiaj sav. Ces thiaj quaj dhev rau tus nyab tias, Nyab, Yaj Txoov twb tuaj nrhiav koj, tab sis mas koj muaj ib tug hluas nraug lawm, Yaj Txoov rov qab lawm. Mas hais rau koj, Yaj Txoov tsis tuag, poj ntxoog coj Yaj Txoov lawm xwb. Thaum nej mus ua teb pob kws nrad, ua teb uas ua tsev teb pob kws nrad ces poj ntxoog los tshuab khawv koob rau rab dej ces Yaj Txoov haus tag Yaj Txoov thiaj mob ces los txog ces poj ntxoog muab Yaj Txoov coj mus tso tim qab txees, muab yav niag kav tsawb ua lub cev tuag, ces sawv daws muab pam xwb. Ces poj ntxoog coj Yaj Txoov mus ces mus txog puag nram tus dej loj no ces poj ntxoog poob dej tuag lawm es muaj ib ob tug kwv tij Hmoob, txiv tub Hmoob tuaj pab tau Yaj Txoov, Yaj Txoov mus ua lawv xeem Hmoob lawm. Yaj Txoov yuav rov qab los yuav koj los koj muaj koj hluas nraug lawm ces nws ua ib siab los tua nws ob tug qaib noj zaum kawg. Nws los khawb nws peb choj nyiaj, muaj ib choj rau koj, ib choj rau kuv, ib choj rau nws nqa lawm, es nws tsis tuag. Ces niag nyab ntawd thiaj nug tias, Ua puas yog tus Hmoob hnub i kuv tawm tuaj kuv pom sawv ntawm rooj vag? Ub, tej zaum yog tib tug uas khwv khwv Yaj Txoov xwb tab sis ib nyuag laus zog lawm. Tus poj niam los yog tus nyab quaj dhev ces hais tias, Nim no hais rau uas yawm yij neb na, neb nyob ces neb hlub kuv tus me nyuam, muab kuv tus me nyuam tso rau neb tso. Kaj ntug tag kis kuv yuav mus caum Yaj Txoov, es yog nyob lub zos twg qhia tag rau. Tus nyab thiaj tias, Kuv tus me nyuam thiab lub vaj lub tsev qaib npua ub no ces tso tag rau neb na. Kaj ntug tag kis ces kuv yuav mus. A, qhov kuv tsis yuav txiv, qhov lawv tuaj a nqis tsev hais kuv peb plaub tsib lwm no los vim yog kuv tseem hlub thiab tseem nco nco Yaj Txoov, kuv thiaj ua tsis tau ib siab. Es yog hais tias nws tsis tuag, nws rov qab los cuag kuv los, zaum no kuv yuav mus caum nws. Nws ciaj los kuv nrog nws ciaj, nws tuag los kuv yuav nrog nws tuag lawm zaum no na. Es yuav caum tau los kuv yuav tsis los, caum tsis tau los kuv yuav tsis los lawm es tseg lub vaj lub tsev qaib npua ib puas yam tsav rau neb. Quaj quaj tag ces tag kis ces muab niag tub, niag tub ntawd mas yeej yog lawv tsev neeg ntawd li ces tsis yuav thiab no na, ces muab tso rau tus muam tus yawm yij tso, ob peb hnub mam coj tuaj rau kwv tij no na. Ces tag kis ntawd ua tshais noj ces nws cuab tib ntxo ces caij nees ces nws tuaj mus ces caum tau ob hnub ces thiaj tuaj mus caum tau puag tom Hmoob zos, txog rau tom Hmoob zos. Ces tuaj txog ces thiaj tuaj mus nug nug ces lawv thiaj tias yog nyob tod ces mus txog ces thiaj li sib qawg quaj sib qawg quaj ces thiaj hais tias tsis rov qab lawm. Yaj Txoov tuag los nws nrog Yaj Txoov tuag, Yaj Txoov ciaj los nws nrog Yaj Txoov ciaj. Yaj Txoov tseem los mus ua lawv xeem Hmoob los nws yeej los mus ua lawv xeem Hmoob ntawd tus nyab thiab mas nws tsis pub Yaj Txoov mus qhov twg li lawm no ces los txog tias sib qawg quaj sib qawg quaj ces lawv tsev Hmoob ntawd thiaj muab ob tug rov qab sib khi tes sib txi ua niam txiv zaum thib ob dua. Tab sis mas ho tsis los ua lawv cuab xeem Hmoob qub lawm, lawv ho mus ua lawv ib xeem Hmoob tshiab lawm no na. Mas qhov no mas nim no tsuas hnov lawv muab piav me ntsis me ntsis xwb. Lawv kuj yuav tsis pub tham kom ntau tshaj qhov no thiab, rau qhov hais tias twb tuag muaj ntxa lawm ces lawv tsis xav muab tham rau ub rau no, tsam ib pliag ho yuav puas tsuaj li ub li no ces kuv tsuas tham raws li qhov kuv hnov los ntawm ib tug txiv ntxawm thiab xwb. Yog qhov twg ho tham tau los kuv yuav muab tham, qhov twg tham tsis tau los sawv daws ho zam lub txim pub thiab yom. Yog li no peb muab mloog los xaus tseg cia rau qhov no xwb, qhov twg tsis zoo los peb ho muab tso pov tseg yom. Yog li ntawd peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj los yog lwm lub sij hawm thiab. Ua tsaug ntau na. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tsis hais tus nyob deb los yog nyob ze uas yog nyob rau hauv lub nroog Saint Paul, Minnesota. Yog nej leej twg lub tsev uas tab tom ntsib teeb meem uas yog cov cuab yeej tshuab rhaub cua sov los yog heating, los mus rau cov tshuab lim cua txias los yog AC, nrog rau dej thiab hlua taws xob tsis ua hauj lwm, nej sawv daws txhob ua siab deb, yeej meem hu kiag mus rau tus xov tooj xws li ntawm no: 651-242-4234. Nws kuj yog peb Hmoob ib tug kws kho cov cuab yeej xws li kuv hais ua ntej los mus ntawd. Nws kuj yuav tuaj yeem kho kom tau zoo li nej sawv daws lub siab nyiam siab ntshaw thiab tsis tas li ntawd kuj yuav kho kom tus nqi zoo zoo nkauj rau nej sawv daws thiab xwb. Ua tsaug ntau.